kucingnya masih di kandang tuh. Betul kan guys? Tuh putih. Ya udah kita buka aja yuk guys. Ini lucu loh kucingnya tuh. Gini. Terus kucingnya gini lah ya guys. Tuh kucingnya lucu kan? Tuh ya kan guys? Itu lucu loh, dia kabur-kabur dulu loh. Ya udah kita lihat kucingnya ini tuh, kucingnya tuh lembut kan tuh, kucingnya lucu loh guys tangannya. Itu kucingnya meow-meow nggak? Kamu kalian kedengeran nggak kucingnya guys? Kalau kedengeran itu ya kucingnya tuh kumisnya tuh tangan tuh ya kan guys, lucu kan? Ya, Gas, guys. masukin. Kita masukin lagi yuk kucingnya. Udah dikunci kucingnya. Menunggu video selanjutnya lagi ya. Bye bye.